Kw'isoko. Kw'isoko ni ikiganiro mushikirizwa mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radiyo Inzamba Agateka Kawe, Radiyo RPA Ijwi ry'Abanyagihugu na Radiyo Televiziyo Renaissance. Ikibazo kijanye no kubika neza umwimbu cateje mu minsi iheze uruhombo runini rw'imifuko y'ibigori vyaboreye mu bubiko bw'ikigo c'umugambi Anagesa. Mu kiganiro Kw'isoko twahisemwo guha ijambo abanonosoye ibijanye n'ivyigwa vy'uburimyi kugira ngo basigure ibikenewe gukorwa vyose kugira umwimbu w'ibigori ubikwe neza kuva ucegeranywa. Kuri mikro muri kumwe na Jean Marie Ndabashinze. Kaze. Kubwo abanonosoye ivyigwa vy'indimo, kwegeranya umwimbu ku rwego rw'igihugu bisaba vyinshi kugira ngo uwo mwimbu ubikwe neza. Engineer Eric Kabwati arasigura intambwe ya mbere ijanye no gutegura ibigori. Kubera ko ivyo bigori biba bitavuye mu murima umwe, biba vyagiye biva mu barimyi batandukanye, ni ukuvuga ko iyo bazanye ibigori haba hakwiye kubaho abasanzwe bajejwe kuvyegeranya, bagategura imbuga canke ikindi kibanza categuwe kugira ngo bavyegeranirizemwo. Bwa mbere babanze bavyanikire, ko biba ari ibigori begeranya basuka hamwe bavangavanze. Hari ibiza bitarakwiza ubwume butegekwa kugira ngo ibigori bishobore kuja mu nzu y'ububiko. Ubwo bwume rero butegekwa kugira ngo ibigori bishobore kuja mu nzu y'ububiko buri hagati ya 10 na 12. Hasanzwe hariho ama appareils apima ubwo bwume. Ni ukuvuga yuko ibigori biri hejuru ya 12 mu mategeko bisanzwe bitemerewe kuja mu bubiko, kuko biba bigaragaza yuko biba bikirimwo amazi. Mbere n'amakenga yuko haba hashobora kuza n'imaze kugwara bifashwe n'imungwe, burya bukoko burya ibigori, naho nyene ama risques menshi yuko vyamaze kuba vyamaze kwandura nayo nyene ashobora kuba arimwo. Aho hantu bagiye babitegurire hakabaho abakozi n'abantu basanzwe bafisemwo uburambe mu vyo gutegura ibigori, bakavyanikira gushasha, ntibashobore babishira mu ma stocks nyene uko bije, hama bakabigosora, bagaheza bakabishira mu mifuko. Bisaba yuko babishira mu mifuko, ico twita imifuko iri yaniro, ishobora kuba ifise ubuhumekero. Inyuma yo gutegura ivyo bigori hakurikira gutegura ikibanza bizobikwamwo. Ico naco coba gitegurwa gute? Harabamwo gukora isuku ya stock. Barakora indani muri stock indani, bagakora n'isuku ry'inyuma. Isuku ry'inyuma nuko hirya no hino ya stock haba ata micafu n'imwe ihari, hakaba hakubuye neza ku buryo yuko ata hantu na hamwe hoheva hava bwa bukoko buza gutera umwimbu umwe twita ubukoko, bwa bukoko buguruka, bwa bukoko bumwe ubunyundo n'ubundi. Hama indani muri stock nuko naho nyene stock iba itunganijwe neza, ibikubuye, mbere bakaba banayiteyemwo n'imiti ku buryo yuko nimba hariho nk'ubundi bukoko bwoba bwasigayeho kuri stock yaheruka, bukaba atabukirimwo bwapfuye. Hamwe hoba hariho n'ubuntu bw'ubutoboro, bagasubira nyene bagahoma gushasha ku buryo yuko ata butoboro buba burimo, kugira ngo ntibuheve bubika ubwo bukoko. Vyahera uko bakaraba yuko stock ari stock nyene ikwije novuga ama normes yo kubika umwimbu, kuko si amahanga yose ajejwe kubika umwimbu. Ni ukuvuga yuko ari stock iba ifise ubuhumekero, bimwe bita mu gifaransa stock iri bien aérée. Bakaraba ikindi yuko ata humidité irimwo. Ico gihe rero ivyo vyose bimaze kuba birabwe, bakabona yuko vyuzuye, haca habamwo rero gutunganya stock bashizemwo ico twita les palettes. Les palettes barazishiramwo ku buryo yuko hagati ya muri stock haba harimwo n'ama rangées, ku buryo yuko umuntu ashobora kuzunguruka ata kibazo, kandi ku buryo yuko n'izo palettes zitegera uruhome, kuko murazi ko uruhome narwo nyene. Hashobora kuba hajemwo nk'amazi mu ruhome, agaca imifuko yegamiye uruhome, canke harimwo ubundi bukoko hashobora guca bitera izo ngwara. Ico gihe rero baza bagapangamwo imifuko, mugabo bayipanga kuri ya mapalette. Hariho amahema manini cane basasako hejuru. Yuko batezeko palette, basasako n'amahema manini cane, amahema ashobora kuba yoshobora gufata imifuko umuntu yapanzeko, akayifuka, akayitwikira. Ya mifuko barayipangako, bakayipangako mu buryo buri technique, ku buryo yuko naho nyene haba ubuhumekero, haba bien aéré. Hama ivyo tubihejeje, ntiturindira yuko ngo turindire amezi 3 canke ngo turindire yuko hagaragayemwo ingwara iyi n'iriya, kubera ko vya bigori biba vyavuye ahantu hatandukanye, tuba dufise amakenga ko hashobora kuzamwo ibirimwo bwa bukoko naho butaba butagaragaye, bushobora kuba bukiri mu magi. Ubwo nyine tukibishira muri stock, haca haba iki? Gushiramwo ibinini, ivyo twita mu gifaransa fumigation. Tuca dufata ya mashitingi, turadupfunga ku buryo yuko ata mwuka ushobora gusohoka. Ico gihe duharura hagati y'iminsi itarenga 5. Iminsi 5 iyo iheze, turasubira tugafunga, tukagako ya shitingi. Ni ukuvuga yuko vya binini vyo birayonga, bikavamwo gaze. Ya gaze rero ica ikwiragira he? Ica ikwiragira muri ya mifuko indani. Iyo activité, ico gikorwa tukagikora inyuma y'amezi 3 3 3 3 3. Ico gihe urashobora kubika ibigori n'imyaka 2, wanashaka irenga, ukabikurayo bisa nk'uko ari ibigori ahubwo bikiri bishasha. Umugambi ANAGESSA washizweho n'itegeko ry'umukuru w'igihugu mu kwezi kwa gatanu umwaka wa 2018. Intumbero y'uwo mugambi kwari ukubika umwimbu kugira ngo ntusesagugwe, mu ntumbero yo kurinda kigoyi mu gihugu. Ni ngaha duciye dusozerera kino kiganiro Ku Isoko. Jean Marie Ndabashinze nariko ndakibashikiriza. Naho ubutaha. Cyari ikiganiro Ku Isoko.